Isai bung 44. Toupa Pathian omsun ahi. Tuin zaw Jakobte, ka sikhate aw, ka tel Israelte aw, ngaikhia unla, Toupa nou hon siampa, sul apan nou hon bawlpa, nou hon panpih ding pan hichiin a chi: Ka sikha Jakob aw, ka tel nou Jesurunte aw, lau kei un. Dangtak mi tungah tui ka sung ding a, leikeu a tui luangte ka sung ding. Na suante uh tungah ka kha ka sung ding a, na tate uh tungah ka vualzawlna ka sung ding hi. Huchiin amau tui luanna kianga singhiang kaite a po bangin loupa laka a po ding uh. Mi khat in Toupa a ka hi a chi ding a, midang Jakob minin a kilou ding a, midang in a khut a Toupa chia gelhin Israel min a beh minin a zang ding, chiin a chi hi. Toupa Israel kumpipa, amau tanpa, i sepaihte Toupan hichiin a chi: Kei a masapen pa ka hi a, a nanung pen pa ka hi, keimah lou ngal Pathian a om kei hi. Nidang laia mite ka sehna nungsang kei hih bangin kuan a sam dia, huaite kuan a gen dia, kuan ahia kei sik a, a kizom zel a hihlang ding thil hong tung dingte leh hong om dingte hi gen hen. Lau kei unla, kihta sam kei un, tuma lamin na kiang uah ka gen khinin ka hon theisak khin hilou hia? Noute ka palaite na hi uhi, keimah lou Pathian a om hiam? Ahi, suangpi himhim a om kei, khat lel leng a om lam ka thei kei. Milim biakna nuihsanin a om, milim bawltawm bawl mite a vek un huihkhua lel ahi ua, a thil deihlam uh a phatuam kei ding, zahlakna ding un amau a palaite un leng a mu thei kei ua, a thei kei uhi. Kuan ahia Pathian bawl, ahihkeileh kuan ahia bangmah dinga phatuam loupi milim bawltawm sung? Ngaiin, a pawlpi tengteng a zahlak ding ua, nasem mite leng mihing lakah mi ahi uh, a vek un a kikhawm vek un kikhawm vek uhenla, a ding uhen, a lau ding ua, a zahlak khawm ding uh. Siksekin heipi a sek zel a, meihol a a thol a a sek ding bangin a sek a, a ban hat takin a sek zel. Ahi, a gil a hong kial a, a tha a hong zoi zel, tui a dawn kei a, a bah nak hi. Singlem bawl mi in khau a kaigak a, pencil in ahi ding chiamteh a, nawtmamna in a hihdan ding a bawl a, bem bawlna in a hih ding a bawl a, mihing lim bawl in a bawl a, in a om dingin mihing kilawmna bangin a bawl zel hi. Sidar singte a phuk a, sesing leh tosaw a la a, gammang sing lakah a khat amah tuamin a om, tuam a om dingin a hihkip a, meilah sing a suan a, van vuahtuiin a vak hi. Huai nungin mi adingin mei a khul ding a hita ding, huai akipanin a la a, a kihihlum zel ahi, a kuang a tanghou a hal zel hi. Ahi, Pathian a bawl a, a be zel hi. Huai sing pen milim bawltawm dingin a bawl a, huai bokkhup in a bia hi. Huai sing khenkhat mei ah a khul a, a khensa nekna dingin a zang a, sa em a, a em a, a tai hi. Ahi, mei lum a awi a, nuam e, ka lum ta, mei mel ka mu ta e, a chi hi. A val Pathian dingin a bawl a, a bawltawm milim mah huai bokkhup a a bia a, a kianga a thum a, hon hondam in, ka Pathian lah na hi ngal a, a chi zel hi. A thei kei ua, ngaihtuah sam kei uh, aman lah a mit uh a mitsisak ta ngal a, a theisiam louhna ding un a lungtang uh leng a khaksak ta hi. Huchiin kuamah in a theikhe nawn kei ua, mei ah a khenkhat ka khul a, ahi, a am a tanghou bangin ka hai a, sa leng ka em a, ka ne a, a val thil kihhuai dingin ka bawl ding hia? Sing a suak bokkhupin ka pe ding hia? Hih dingin amau ah theihna leh theihsiamna a om tuan kei hi. Toupa thilsiamtu leh hondampa, vut kia a ne zel a, a lungtang khem a omin, a hinna a kihumbit theihlouhna dingin, ka khut taklam ah zuau a om kei ahia, a chih theihlouhna dingin amah a kalsuansak ta hi. Jakobte aw, huai thil thei gige un, Israelte aw, nou leng thei gige un, ka sikhate lah na hi ngal ua, kei bawl na hi ua, ka sikhate na hi uh, Israelte aw, ka mangngilhin na om kei ding uh. Toupa bangkim siamtu leh hondampa, na tatleknate uh meipi hihmang bangin ka hihmang ta a, na khelhnate uh mei hihmang bangin ka hihmang nalai hi. Na ka kiangah hong kik nawn un, nou lah ka hon tan ta ngal a, chiin. Vante aw, nuamsa takin la sa un, Toupa lah huaite a hih ta ngal a. Lei nuailamte aw, kikou un, tangte aw, gamnuai a, a sunga sing om chiteng aw, la sa khe guih un. Toupan Jakobte a tan ta a, Israelte ah a kipahtawi ding hi. Toupa noumau hon tanpa, sul akipan noute hon bawlpan hichiin a chi: Kei zaw Toupa, thil tengteng siampa, keimah kia a van kai palhpa, lim liansakpa ka hi. Kua ahia ka kianga om? Kei lah zuautheite chiamtehnate bangmahlou a bawl a, aisan siamte mihai a bawlpa, mipi nunglam ngasak a, a theihna uh haihuai a bawlpa, a sikha thu hihkip a, a palaite lemthei, tangtung sakpa, Jerusalem tungthu a, huai a mi om nawn ding uh chipa leh Jerusalem gam khotung thu a bawlin a om nawn chiat ding uh, a siatna lailai ka bawl nawn ding chipa, tui thuk mahmah kiang a kangtatin na luite leng ka kangtatsak ding chipa, Kura tungthu a amah zaw ka belam chingpa ahi a, Jerusalem tungthu ah bawiin a om nawn ding chih leh temple kiangah na suangphum lepin a om nawn ding chi khop hialin ka deihlam tengteng a hih ding chipa ka hi, chiin.